A dámy a pánové, vítáme vás na palubě. Buďte prosím tak laskaví a uložte svá zavazadla do schránek nad vašimi hlavami, po případě pod sedačkou před vámi. Žádné zavazadlo nesmí být z bezpečnostních důvodů uloženo u nouzových východů a také nesmí ohrožovat bezpečnost nebo omezovat pohodlí ostatních cestujících. V případě nouzové evakuace zanechte všechna svá kabinová zavazadla. Také prosím držte používání sluchátek. Děkujeme. Good morning, ladies and gentlemen, welcome aboard. Do I kindly request you to stow your luggage to overhead compartment or under the seat in front of you? Due to safety reason, no luggage should be stowed by the emergency exit or cause inconvenience to other passengers. Dámy a pánové, připoutejte se prosím, nyní vám ukážeme, jak se spona zapíná, jak se utahuje pás a takto se opět odpoutáte. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts now. We will show how to close the button, how to tighten the belt and when to open it again. V případě poklesu tlaku v kabině se nad každým sedadlem automaticky objeví kyslíkové masky. Jakmile přitáhnete masku k sobě, začne proudit kyslík. Nasaďte masku na nos a ústa, upevněte pobruch a klidně dýchejte. Nejprve nasaďte masku k sobě, až poté pomozte dětem nebo ostatním cestujícím. Should the fresh drop oxygen mask will be automatically evaporated. Put the mask towards you to activate it for oxygen.
gentlemen, keep your seatbelt fastened and fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead compartment. Before leaving the aircraft, make sure to take all your cabin baggage with you and check the seat pockets in front of you. Ladies and gentlemen, thank you for flying Czech Airlines, SkyTeam Alliance, SmartWings, and our co-chair partners. We look forward to seeing you on board soon. For the best tickets offers, reservation changes, and additional services, visit CzechAirlines.com. Ladies and gentlemen, we wish you a pleasant stay in Copenhagen or a safe trip to our destination. Goodbye, and we wish you a pleasant day. Děkuji, mějte se.